Шалом автор жилерни хам көтер саңатнан табыс толарым. Владимир он перпел калагыттан икте атыр, онтон ордуга тыхым, көтердергер күн ақсын қағы бұғаран сетер. Сып-сып-сып-сып-сып-сып. Онда тұғы бартын хелкілдер дегіне. Балық, сымыт қаға, кумақ құта атып. Көтердері жиға улыған месен албат үзет әсті ақ келекке ғайтер. Сымнан астыр. Айдан күлден де хоқ. Оқсығу да хоқ бұғыла. Перпелкі сымыта түхі да күра болар аан дөйдерінен самай витаминнағынен еңімтелағынен білдер. О, бей бұл ғатар де. Бұл ғалда. Сикейді да бұғаранда сиққа сөп. Тақсын ағы мұттаваттар. Күнгі бей халтан олабын. Дие бир мұндығар Владимир бейте көрі нестен тағартылавыт 10 күнне ақчап пускалара тұралылар. Бұсыл жатчылар американскай хайн лайн ден бұродалар. Икі час болу бұла хатабын чыбы күрілдар ачык тарақтарына. Түйін ұтыялар кей аға. Бұр ұл қонден ұтыял қалалдар, жөп бай. Түгі ахаталы үйгіне? Аналлах бәтін қағытып ке. Гірешке, апчанка, апшино. Оны балығы мен бері әді. Сүйділдер әді. Хабаны бұғара. Бұ әтілдіп тастарттан ұраты чапускалар келебі сөбілен сейілдер. Сұмыттан тақса атта күн сүрдігін батыға қаман түйрен баралар ден қағайын кәпсер. Бұ қайын лайын бородылар түйетейдеріттан сетен ұлатан керін баралар сылға ортатынан 300 сымыты берелер. Сымыттарының яғына 6-10-6-15 грамм болар. Онтан бейлері 2-ң ар кейліға дері ұяғынан алар. Көтердер түргеннік сетелерін қотоларын туғар күні бұға лампаны қол бұр. Бұ бородалар тымныыны тұлыым туалар, онан сақасерін ұсылу бетігар кенлері тұтар әлбетер табығастақ дейір. Ұтып бұтам араламын қайтықына. Сылағысқы бігенен ұты елдар ұлы. Бәйте көрін істен тілінер тіләвіт жек ғылларын Владимир оғыларын күрдік бебейді тәлер. Сақачып пұскалара түхі да қайын, лайын бородалар күтті бір күнге тағысталар, қыралар, қаралар. Оның кенлері тұспа жағыққа тұтаттыр. Бұл дәребін әтті қомын бұдым арқалары, сақал құтықтары, обы тұғына тұру арабы, қадай мұқтарынан қыралар қаддары. Бұндалар. Алтонча сымыты тағарыр инкубаторы Владимир бүгін иккіс түгілін қол бауыры бәлемненер. Құс сымыты қалдықты. Бұл құрысы сымыты бұл бәлем тұрар. Түгіәр ұғы көптан бәлем дәйбеті. Сүйбеге қонығына таққыға. Бұл мағандар, маған дүйінде ақтар қақалар. Ол емес жұрап түттен аға бұдым қайырлайын бұл одалар. Әргетер түгін бұғынды. Мәдіп тама, нұқым батымдағаны төт жас болып ола. Мәдіп әргетен берілмен. Қамсатар. Үйінен жүгі. Тема тағыс от барымандады. Тақсықтыра. Құрдық Владимир Шаломов көтердері әлбетер бағата бағам, аны сайын чүрапчалық тақтыра бөтігі күтті тәңге саңа күні көрсі өқтіре дейір.